Rèng seppo ghulâ pon tadâ' omor kabbhi. Mon rèng towana bâdâ tadâ' omor, pabânnya' bân maca Qur'an, pènta'aghi sapora Ghustè Allah rèng towana, sadhâkaè. Mon bân sanggup tara kobhurna rèng towana, maca Yasin tas kobhurna, niyat mènta'aghi sapora rèng towana, salaèn bân dhusana sapora, sè kobhur dhusana sapora. Mon Jum'at, bâdâ tambâ'ân ghânjhârân. Salaèn dhusana padâ sapora, kemudian padâ bân haji bân umroh sakalèyan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin para undangan sè kaulâ molja'aghi. Sadhâjâna para kiai, keluarga besar dan sohibul hajah sè hormatè. Pertama, dhân kaulâ mengucapkan rasa syukur alhamdulillah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kalabân ridhona Allah, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan bisa ngadirin onjhângannèpon sohibul hajah dalam rangka acara peringatan walimatul urs. Peringatan Maulid. Walimatul urs. Yâ, ka'dinto mandhâr moghâ ananda sè èsalameddhân panèka. Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para keluarga kita, pottra-pottra kita, orèng seppo kita, laluhur kita, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru kita. Lèbât acara panèka mandhâr moghâ sadhâjâna bisa mèkèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Allahumma, masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanir rahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kamantan sè duwâ', dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut sè ghi' bâdâ lèbât acara ka'dinto jhughân mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana barokah omor, barokah èlmo, bân barokah keturunan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè mungkin è sa'at samangkèn ghâdhuwân keluarga sè songkan, mandhâr bân Allah èpalekkas saè. Sè dâlem kabâdâ'ân sossa, dhâr dhuli pasenneng bi' Allah. Sè andi' pottra ghi' ta' amangghi jhudhu, dhâr dhuli pamangghi jhudhu bi' Allah. Sè andi' otang, dhâr dhuli papona bi' Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahman, maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tettep èatorraghi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamantan sè duwâ', dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut, mandhâr moghâ sadhâjâna bisa mèkèng bâgiyân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para undangan sè dhân kaulâ molja'aghi, sabellunna dhân kaulâ tor-mator langkong dhimèn dhân kaulâ nyo'ona sapora sè sakabâtessa. Dhân kaulâ kalerressan bân towan roma èberri' tugas kaangghuy ngèssèna acara panèka. Bânnè berarti dhân kaulâ lebbi pènter bân panjhennengngan, kabhendherrân, kèng. Mon bâdâ kasala'an bân kalopotan pamator, dhân kaulâ nyo'ona sapora sè bâtessa. Hadirin para undangan sè dhân kaulâ molja'aghi, setiap acara walimatul urus nèka ta' lepas bân selingan pangajiân. Ongghun mon aslina onjhângan walimatul urus nèka onjhângan ngakan, teppa' ngakan, marè molè, nèka aslina nèka, Guru. Alhamdulillah, bân leluhur kita nèka èkemmas kalabân pangajiân, walaupun bentuk nèka selingan. Bâdâ sè ghi' arawa polana. Arawan ta' marè jâng. Ta' nèng bit-abit selingan marè. Anapa sabâb kaulâ panjhennengngan nèka malè andi' nilai tamba. Salaènna nekkanè kapentingan tatangghâ, adu'aaghi pottrana tatangghâ ollè berkat, ghi' yokolan. Padâ nilai tamba dengan pangajiân nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi ka Ibnu Mas'ud, "Ibnu Mas'ud, toju'na bâ'na sasa'at di majlis èlmo, makè ta' nolès, makè ta' ngalakonè, nèka ghânjhârânna lebbi bhâghus otèmbhâng mardheka'aghi budhâk 1000 orèng, lebbi bhâghus tèmbhâng bi' apajâng sonnat 1000 raka'at." Artèna ghânjhârân nèka mon èjudhuwaghi bhârâng, panjhennengngan palèman ta' kowat nyo'on, Pak. Nèka tambâna ghânjhârân. Kemudian, dhâbuna Ghustè, orèng ngajhi nèka ghânjhârânna asalaman bân rèng alèm, anèka ghânjhârânna padâ bân asalaman bi' Kanjeng Nabi. Ju'-toju' bân rèng alèm sasa'at, nèka padâ bân ju'-toju' bân ko', èlakèn ko' ghi' odi'. Orèng sè teppa' ju'-toju' bân ko' èlakèn ko' ghi' odi', paghi' dâpa' ka Yaumul Qiyamah, bhâkal ju'-toju' polè bân ko'. Panjhennengngan aolok salam ka orèng alèm, nèka ghânjhârânna lebbi bhâghus tèmbhâng panjhennengngan ngalakon ibâdâ 1000 taon. Panjhennengngan ngolatè mowana orèng alèm, bânnè mowa kaulâ la, mowana orèng alèm. Mènèka bânnè orèng alèm nèka. Anèka ghânjhârânna lebbi bhâghus otèmbhâng asadhâka jhârân, 1000 jhârân untuk kepentingan perang. Kèng mon panjhennengngan ngolatè ka mowana ulama, orèng alèm nèka disertai dengan rasa senneng, bhunga, maka rasa bhungana bi' Allah èwujudaghi malaèkat. Malaèkat nèka èparènta bi' Allah maca istighfar sampè' kiamat, ghân niat mènta'aghi saporana orèng sè ngabâs ulama nèka. Rajâ ghânjhârânna, Bang. Dhâddhi makè para' aghun 5 mennit, 10 mennit. Jhâ' sè ngojhugi bhârâng, percat, Bang. Panjhennengngan ta' kèra kowat nyo'on. Mangkana mon bâdâ majelis-majelis nganèka, jhâ' kabhuru pamolèya, Bang. Lè berkat, mon ngajhi pondhuk tadâ' berkat, Bang. Kepentingan tatangghâ nèka kan sekali-sekali. Mon lèko kan bân arè, Bang. Dhâddhi nyo'ona tolong, tan-tarètan nèka mon bâdâ pangajiân, mon mangkèn ten sakejjhâ', Bang. Bâdâ sè rawa polana. Setiap pasangan lakè binè keinginannya sami, ingin hidup bahagia, sejahtera. Abâlânjâ pèssè nyamana naghruk. Atana bârâs karè ngolang. Arokowa karè mokka' aprèsan. Pangaterro. Èdorong kalabân pangaterro panèka, setiap pasangan lakè binè ketika pon èsalameddhi bân seppona, ngajhâng tatangghâ, melibatkan sanak famili kaangghuy nolongè adu'a, sopajâ napa yang diharapkan dhâddhi kenyataan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon rèng adu'a lebbi rèng 40 nèka mustajab." Pastè katarèma nèka lebbi rèng 200. Tapè marè du'aaghi kodhu bâdâ follow up dan sama. Kodhu bâdâ tindak lanjut. Mon marè du'aaghi, pas tang odi' bahagia, sè adu'a lebbi rèng 200. Ra ghun rajâ moy-tamoyan kamantan apa? Moy-tamoyan, Pak. Apa parlo nagili, bukan moy-tamoyan, Pak. Nèka ta' bisa, Bang. Maka Nabi adhâbu, "La tunalul izzatu illa bimururil baliyah." Kamoljâ'ân, kabahagiaan nèka ta' bisa dicapai kecuali ditempuh kalabân jhâlân paè'. Lha, mon menempuh jhâlân nèka, petunjuk pon jelas. Dhâbuna Allah neng Qur'an, "Wa allawistaqamu 'alat thariqati la asqainahum ma'an ghadaqa." Manossa nèka sè ra bisaos, kalau dalam menjalankan kehidupannya, ghi' sanggup ajhâlân loros neng è jhâlânna Allah, noro' pètodhuna Qur'an bân dhâbu-dhâbuna Nabina, maka mastè orèng nèka rezekkèna akan melimpah ruah. Sederhana konsep. Dâremma carana? Ya, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Alako pateppa', pasaduwâ pasèpa', Bang. Orèng Islam mangkèn nèka kelihatannya kabânnya'an lako korang duwân. Lako madâteng hasèlla ta' jelas, Bang. Mon pidato ta' parcaja'an. Jhâ' soro pidato. Tinggian pidato ngoca', "Ta' bisa jâ' lè' ko. Ta' nèng toro' ko. Bisa kèya na' bânnè ko." Nèka kabiyasaan sala, Pak. Dhâddhi mon bâdâ bu-dhâbu dhâri sèra saos, dengarkan baik-baik, lakonè pateppa'. Ta' hasèl sè bânta antarè, Pak. Mangkana kan semma' RT 1 berangkat, RT 7. La dâ' lao katon. Mas saporana, tah, ta' saben tantaman polè, men. Carpak jhâlân, men. Nah, coma jhâ' nèng 2 arè 2 malem, lè. Palèng ten okoran padi 4 bulân. 4 bulân ta' tembus, entarè sè bânta. Molaè lambâ' tadâ' rèng taman nebbusin, ghuru, Pak. Kaulâ li-bâliân bânta kata. Kèng bâdâ sè nebbusin, bâ' duwâ' tello' ghuru bâdâ. Alako pateppa', aduwâ pasèpa'. Lako to sawat ruwet, Pak. Panjhennengngan ajhuwâl rep-seropan ka pon sabun kan dhâmmang, Pak. Kèbâna ta' berrâ', bhender ta' rajâ. Kèng mon pas "Wa ila rabbika farghab", èsellengè bân duwâ sè cokop. Nah, bisa bân bulân mellè sapè bisa, Pak. Jâ' rep-seropan bhender, è. Mon pajhâghân 50 mèghi' 100 botol, Pak. Kan pendhânan kèya, Pak. Buru ghâllu, sè aola ghâmpang, ta' pot-rèpot. Nyarè sè dhâmmangan polè, Bang. Ngala' jhuwâlân tèghâng kerupuk. Jhâ' ghuring dhibi' ngala' jhuwâlân, men. Kan dhâmmang. Pakè jun-burjun. Ta' berrâ' ghibâna. Kèng toro' ghibân duwâna pas, Bang. Duwâ ta' osa ra-bârâ, Pak. Ta' osa jhâng-lanjhâng. Istighfar cokop. Sè ajamin Allah, sè ajamin Nabi. Allah ta' lècèk, la yukhliful mi'ad. Ta' bhâkal nolayanè jhânjhina. Dan dhâbuna Ghustè Allah, "Wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma." Quran surat Hud. Mon orèng nèka manossa endâ' maca istighfar bân atobhât ka Ghustè Allah, maka sèngko' sanggup kaangghuy matoron tang nè'mat-nè'mat sè bhâghus ka orèng jârèya kalabân toron dâ' ghâ'-bâghân. Mon nè'mat toron pon ta' bâghâ, malara ka amprè, Pak. Allah ajamin, Nabi jhughân ajamin. "Man aktsara minal istighfari ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Sapa orèng sè bânnya' maca istighfar ka Allah, Allah bhâkal ngosota kamalaradhânna, èghântèyan kabhungaan dâlem odi'na. Nomor 2, sapa orèng sè bânnya' maca istighfar ka Allah, maka Allah akan selalu memberikan jalan keluar dari setiap kesulitan odi'na. Nomor 3, Allah akan selalu aparèngnga rajhekkè-rajhekkè sè dâteng ta' kasangka. Nèka coba, pas. Mon ngala' sèbu kan cuma 10 mennit, Pak. Nèka mon sa biyasa, astagfirullahaladzim, 10 mennit. Polana tadâ' kalimat rajhekkè, orèng ta' parcajâ, Pak. Can Kanjeng Nabi, "Kasratuz dzunub yamna'ur rizqa. Kasratuz dzunub tumitul qalba." Bânnya'an dhusa nèka sè bisa notop labângnga rajhekkè. Bânnya'an dhusa bisa notop matana atè, Bang. Orèng mon kabânnya'an dhusa karowa, mon èbâlâi ta' endâ', mon èpaènga' seddhi, nyarè pèssè rèpot, musibân santa'. Lah, coba apa istighfar? 1000 10 mennit. Nomor 2, salawat. Can Kanjeng Nabi, manossa palèng ontong odi'na manossa sè salawat ka engko'. Anapa sabâb? Mon bâreng maca salawat ka engko' sakalèyan, Allah males maca'aghi salawat untuk orang itu 10. Mon maca 10, Allah males salawat 100. Mon maca 100, Allah males salawat 1000. Mon maca 1000, ta' bhâkal matè orèng nèka sabellunna Allah membahagiakan odi'na orèng nèka. Dhâddhi, dengan bhender salawat, pon kodhu sejahtera odi', Bang. 1000 10 mennit, Bang. Salawat. Sè tadâ' pandâ' tosa shalawat nariyah lanjhâng ghâllu. Lanjhâng. Sallallahu ala Muhammad, Bang. 10 mennit. Dâlem 1000. Nomer tello' maca tahlil, la ilaha illallah. Nèka sè ajamin Nabi jhughân. "Inna qaula la ilaha illallah tadfa'u an qailiha tis'atan wa tis'ina baban minal bala'i. Adnahal hammu." Saongghuna kalimat la ilaha illallah nèka sèra bhâi orèng sè poron maca, Allah bhâkal ngosotta kamalaradhânna orèng nèka, èghântèn kabhungaan dâlem odi'na. Allah bhâkal nyalamettaghi orèng nèka dâri 99 macem labâng bâlâi. Adnaha al-hammu, terutama kamalaradhân dâlem odi'. Kamalaradhân karena ekonomi, karena penyakit, gangguan tetangga, mattowa, èpar, luwai. La ilaha illallah. Panangkal. Mon ngala' 1000, 10 mennit barang. Tello' nèka bâdâ. Istighfar, shalawat, la ilaha illallah. Bisa dicoba nèka. Tadâ' buktè. RT sèttong tarèn. Alamat jelas, molaè lambâ' ta' dâ-bidâ, Pak. Mangkè sèyang malem, selama ta' tarkonjhângan, bâdâ compo'. Terros abi nyambi, malarat ghi' nyambi rèng-sabhârâng. Ta' osa, Pak, ghuru. Siap, roko' siap pon. Kenceng roko' Foko bâdâ, roko' Ji Samsu, Pak. Jelas, ghuru. Jhâjhân bâdâ karè ngompa' pon. Kèng jhâjhân tèmbhângan, tèmbhâng labu, ngongaè la jhâjhân ghulâ, ghuru. Bidhâng bâdâ. Nèka nyata, Pak Guru. Mon ghi' kenceng maca laènna, ghi' maos Qur'an. Kanjeng Nabi adhâbu, "Manossa sapaèpon mon sabhennarra siap endâ' maca Qur'an, la yusibu faqrun fid dunya wal akhirah." Dhunnya akhèrat ta' bhâkal tongkoè malarat. Masya Allah. Ustaz Toha, ghuru. Lakon maca Qur'an. Sè kodhu beri conto. Malè parcajâ orèng. Lakon maca Qur'an, Ustaz Toha. Rajin ta' alako. Mon maca Qur'an, qiraat nga' ghi', bro. 2 mennit, Pak. Sadaqallahul azim. Ustaz Toha, ghuru. Marè sadaqah masaporna, ghulâ ngallèya, ngallè pon. Mon kan beddhuk lèma kennengngan, Pak. Dâ'-modâ'ân mè' 250 kalè 5. Ta' la 1 juta 250, Pak. Ta' lowang, entar jemput. Berkat jâ rajâ. La lèma', Pak. Dhâr sakalowarga ta' èabi, Pak. Ana' sarjana kabbhi, Pak Guru. Ghi' buru, entar omorra, Guru. Pak ka Madinah, ju'-toju' qiraat. Orèng nyènter 500.000, 100.000. Molè rèkennengnga ollè 20 juta, Pak. Nèka nyata. Mon ghi' ta' parcajâ, entar pon ta' parcajâ ka compo'na, Guru. Bâ, mon sabulân kan lebbi 30 juta, Pak, panghasilan. Mon ngella' trep landuwân, 30 juta sabulân. Bisa. Juwâl bi' landuwân ta' apa cokop. Ta' 30 juta, Guru. Apa? Nyamana noro' Nabi, Pak Guru. Noro' Nabi hidup akan sejahtera. Maka Nabi adhâbu, "Taraktu fikum amraini lan tadillu abadan in tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnata rasuli." Engko' adina posaka duwâ' ka bâ'na kaum muslimin. Bâ'na ta' bhâkal petteng dâlem jhâ' odi' bâ'na salama bâ'na odi'. Tapè lamon bâ'na dâlem odi' noro' duwâ' tang posaka, iyâ Qur'an bân dhâbu-dhâbuna Nabi. Karna orèng Islam nèka cirina nga' ghânèka. Mon èbâlâi ta' parcajâ ka roma. Sehingga di lapangan, mon can konsep Qur'an orèng Islam kodhu dhâddhi jhârâghân, karna orèng Islam dhibi' ta' endâ' noro' Qur'anna, kabânnya'an dhâddhi koli, Pak. Selip sè rajâ di daerah. Koli neng taman. Acè molè lambâ', adâ' sè nyaingin, koro. Pakon acè pon lambâ'. Wahu, alung. Wah, lebbi rajâ. Èpacèna'an toko, koro. Dinser. Dineng kapèr, koli nyandeng Islam. Abab jilbab. Sè hormat, cènana. Serba pandâ', akotangan. Jhârâghânna, koro. Kadhâng-kadhâng dukungan rèng towa ghi' Masya Allah, alhamdulillah, Mas, ana' kaulâ marè sakola, langsung tarèma kalakowan. Nèka toko pèjhânan. Cè' ana'na sè kolè neng kapè, rapana sokor tèkèrè komo. Kan dukungan ta' bhender, nga' ghânèka. Nah, torè kaulâ panjhennengngan. Mangkèn pakar-pakar ekonomi dunia pon molaè posang. Dan dia punya prediksi tahun depan akan terjadi krisis dunia. Dan, mending Islam tidak krisis, Pak, kurang. Sè penting kaulâ panjhennengngan noro' Nabi. Mangkana can dhâbuna Allah, "Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin." Manossa andi' kapotosan apa? Andi' rencana apa? Andi' usaha apa? Andi' pangatoran? Pasra'aghi ka Allah. Allah sangat cinta ka manossa sè bân Ghustè Allah. Janjina Allah, "Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh." Orèng mendhâ' pasra ka Allah, Allah mastè nyokobhi. Parcajâ, Pak? Ta' dhuli nyaor. Kan ta' parcajâ nyaor. Karna manossa nganèka sifat, Masya Allah. Kala ka mano', Pak. Mano' ghuru abinè ka roma kadâ', Pak. Roman marè ghuru abinè. Orèng dâ' kita andi' roma, la abinè kadâ'. Nyellepen ka rèng towana. Pan biyasa neng dimma, buru ka budi neng dâpora. Nyellepen. Arapa kèra ta' noro' Qur'an, odin Qur'an. Mon noro' Qur'an, tan Pak saè, Pak. Dâ' torè. Malè ta' ghun coma Qur'an rèya hebat, Qur'an rèya mukjizat paling besar di antara mukjizat yang lain. Tapi kita buktikan. Allah adhâbu, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin." Qur'an nèka èpatoron bân Allah, sebagian ayat-ayat nèka adalah rahmat bân obat. Lah, kita buktikan satu per satu. Apa buktèna? Qur'an rè obat. Istighfar baca. Pa' bulân bâkto dâri mangkèn. Bân malem 1000. Shalawat 1000, tahlil 1000. Napa kasokan panjhennengngan? Mènta ka Allah. Ta' tebus pa' bulân, dâ' lao'. RT sèttong. Kan nyaman, Pak. Insyaallah, odi' kaulâ panjhennengngan èjhâmin, insyaallah. Nèka sè hablum minallahnya. Sè horizontal ka samping, hablum minannas, panjhennengngan wirid 1000, 1000, 1000 nèka pur bisa terkabul mon panjhennengngan nèka ka rèng towana mapan, ka mattowana mapan, ka ru-ghuruna mapan. Anapa sabâb? Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridhona Allah nèka aghântong ka ridhona sè seppo duwâ', dhukana Allah jhughân aghântong ka dhukana sè seppo duwâ'. Orèng jhâ' ngarep dengan ibadah sè mapan, jhâ' 1000, shalawat bân malem 1 juta, istighfar 1 juta. Tapè sementara rèng towana ronda, Pak. Mattowana sowè-sowè. Masya Allah. Pangabbhulin jhâ' dhâ' kaduwâ la ka korang, khusyuk. Ta' bisa ridhona Allah akan diberikan. Aba'uka salasatun, rèng seppo duwâ' kita nèka tello', Pak. Man waladaka, sè ngalahèrraghi abâ'. Nomer duwâ', man zawwajaka, sè makabin abâ' mattowa. Nomer tello', man 'allamaka, orèng-orèng sè pernah aberri' èlmo ka abâ' ghuru. Orèng mon terro èlmona, terro du'ana mustajab, parnyo'ona ceppet katarèma. Ka rèng towana pamapan, ka mattowana kodhu mapan, ka ru-ghuruna kodhu mapan. Bhuru nèka, ajhâlân du'a nèka, Pak. Kan sederhana konsep, Pak. Makè pon ta' andi' sabâ, makè pon bânnè PNS, Pak. Mon rèng towana èmoljâ'aghi, Pak. Rèng towana nèka èpasenneng, Pak. Allah bhâkal ngangkat dârâjhât panjhennengngan. Sabâb dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng rè mon dâ' berbakti ka rèng towa duwâ'ân, èkapolonga engko' paghi' orèng jhâ' neng sowarghâ. Bânnè in-main, Pak, hadiyana. Haji mabrur, tadâ' bâdâ sè patè kecuali sowarghâ. Tapè mon dâ' abhâktè ka rèng towa duwâ', èkapolong engko' paghi' orèng jhâ' neng sowarghâ. Mattowa, rèng seppo kandhung, ru-ghuruna, Pak. Kèya jhâ' kèya lo pon matè, entarèn, Pak, ka kobhurna, Pak. Sahabat mator, "Mon nga' kaulâ, Ghustè, kadhi napa?" Arapa? Rèng seppo kaulâ pon tadâ' omor kabbhi. Mon rèng towana bâdâ tadâ' omor, pabânnya' bân maca Qur'an, pènta'aghi sapora Ghustè Allah rèng towana, sadhâkaè. Mon bân sanggup entar ka kobhurna rèng towana, maca Yasin tas kobhurna, niyat mènta'aghi sapora rèng towana, salaèn bân dhusana sapora, sè kobhur dhusana sapora. Mon Jum'at bâdâ tambâ'ân ghânjhârân, salaèn dhusana padâ sapora, Kemudian padâ bân haji bân umroh sakalèyan, Pak. Entar ka kobhurra rèng towa mon arè Jum'at. Ka mattowana, ka ru-ghuruna, entarè. Mon tellasan, ghuru laèn polè, salaèn dhusana padâ èsapora, padâ bân ghânjhârân haji 1000 kalè bân ko'. Nèka dhâbuna Nabbhi, Pak. Dhâddhi makè pon sobung omor, ghuruna entarè ka kobhurra. Insyaallah odi'na panjhennengngan mapan. Dhâddhi tello' bâca istighfar, shalawat, tahlil, rèng towa tello' entarè, teppa'. Rèng-orèng Wali Songo bâlân-bâlân, ta' andi' pèssè nyèro tangan. Pong nemmo rombongan, modâ kowa. Kowa tembun dhibi' ta' toju' entarè bi' jâina, kredit sakalè paèsna. Oh. Jhâ' sakèng walina ghi' odi' langsung ètandhung rajâ teppa' kassa-kassa. Jhâreng ghâ' adâ' nabân ko. Kobhurra nyaèn, man, kredit paèsna dâ' sakalè. Èdukanè, Pak. Dinna' arè bilân kobhurra nambâi ko. Toron kan kamonèng, kan kamonèng la matè. Dâmmer, kobhurra la. Paèsna dâ' sakalè. Ta' ollè, Pak. Dhâddhi, ghuru ngajhina kaadâ', rèng seppona kaadâ', buru Wali Songo. Li-bâliyân ta' masalah, Pak. Karna bâdâ dhâsar, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, adu'a bâ'na neng seddhi'na walina Allah, du'ana bâ'na mustajab. Karna ngampong ka karamatta wali itu. Walina Allah nèka hidup dan matinya sama, Pak. Sè ngèrèng kaulâ panjhennengngan, molaè mateppa' abâ' ka budi nèka. Malè ta' krisis dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan. Koncèna nèka, mon ta' maca Qur'an, nèka pon tello' bâca. Kèng rèng seppona pateppa'. Paham, Pak, ghi? Pon ghân kanto ghi' arawa. Mandhâr moghâ makè dâ'-pandâ' mandhâr maso'a. Sala korang pamator nyo'ona sapora. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè ahli dzikir ka Ghustè Allah, sè ahli ngormat bân ngaladhinè neng seppona. Kenceng ngormat ka ru-ghuruna, nyabung silaturahim bân li-familina. Sehingga odi' kaulâ bân panjhennengngan ke depan akan lebih baik, teman-teman, bisa sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.